قرات عيوننا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح أهل بيته وأصحابه وأزواجه وإلى أرواح أئمة الإسلام والمسلمين ثم إلى أرواح ذرية رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين خصوصا سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي ثم إلى أرواح المقدم الثاني الحبيب عبد الرحمن بن محمد السقاف ثم إلى أرواح الشيخ أبو بكر بن سالم وأخيه أقل ثم إلى أرواح الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس والشيخ علي بن عبد الله بارس ثم إلى أرواح صاحب النصائح الدينية والوصايا الإيمانية الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد قطب الإرشاد وغوث العباد ثم إلى روح الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي وإلى روح الحبيب أولاد حبيب علي بن محمد الحبشي ثم خصوصا إلى روح حبيب أنيس بن علي الحبشي ثم إلى حبيب أحمد بن علي الحبشي ثم إلى حبيب عبد الله بن محمد بن علي شهاب الدين ثم إلى روح الحبيب حسن والحبيب سالم وإلى روح الحبيب سالم أبناء الحبيب عبد الله بن عمر الشاتري ثم إلى روح الحبيب محمد بن علوي المالكي ثم إلى روح الحبيب محمد بن سالم بن حفيد وإلى روح الحبيب علي مشهور بن محمد بن سالم بن حفيد ثم إلى روح الحبيب أبو بكر العدني بن علي المشهور ثم إلى روح الحبيب القطب عبد القادر بن أحمد السقاف ثم إلى أرواح أجدادنا وجداتنا وعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وإلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم أجمعين وأصولهم وفروعهم والمنتسبين إليهم أجمعين ثم أن الله يغفر لهم ويتغشاهم بالرحمة والمغفرة أن الله يعلي درجاتهم بالجنة ويكثر من مثوبتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يرزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا ثم أن الله يحفظنا ويحفظ أهلنا ويحفظ أولادنا ويحفظ أصحابنا ويحفظ أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم من جميع الفتن ومن جميع الأمراض ومن جميع الذنوب ومن جميع البلاء والوباء والمصيبة ظاهرها وباطنها كبيرها وصغيرها ثم أن الله يشفي مرضانا ويعافي مبتلانا خصوصا ذو الكفل ابن مرداني وأخينا محمد علوي حسن بن فوزان dan siapa yang sakit di antara kita juga keluarga kita semoga segera disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala ya syafi ya syafi ya syafi لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما يا كافي يا وافي يا حميد يا مجيد ارفع عنهم كل تعب شديد واكفهم من الحد والحديد والمرض الشديد والجيش العديد واجعلهم نورا من نورك وعزا من عزك ونصرا من نصرك وبهاء من بهائك وعطاء من عطائك وحراسة من حراستك تأييدا من تأييدك يا ذا الجلال والإكرام والمواهب العظام أسألك أن تكفيهم من شر كل ذي شر إنك أنت الله خالق الأكبر ثم أن الله يفتح علينا فتوح العارفين فتوح المطلق فتوح المبين ويطول أعمارنا في صحة وعافية ويختم لنا بالحسنى وهو راض عنا مع اللطف والعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nawaina ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadah wal istifadah wal hath ala at-tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulih wa du'a'a ila al-huda wa dalala ala al-khair ibtigha'a mardatillah ibtigha'a wajhillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Kita lanjutkan kajian kitab An-Nasa'ih Ad-Diniyah karya Al-Imam Abdullah ibn Alawi bin Muhammad Al-Haddad. Terakhir kita sampai di halaman 280 ya. Sekarang bab itu hukukul walidain. Kita sudah bahas semua ini kan tentang larangan wajibat al-qadhi. Kewajiban seorang qadhi sudah kita bahas juga
orang yang memegang harta anak yatim, yang memegang harta wakaf. Kemudian Abu Abdul Haddad mengatakan, kama yajib 'alal wali al-'adlu fi ahli wilayatihi wa mujanabati dhulmi wal jawri 'alaihim wal ida'ati wal ihmali li umurihim, seperti halnya diwajibkan bagi seorang pemimpin atau penguasa pada pemerintahan, atau dia sebagai kadi, atau dia sebagai pemegang harta wakaf atau pemegang harta yatim, diwajibkan seperti halnya diwajibkan bagi mereka untuk menghindari kedzaliman, kelaliman, kelalaian dalam menjalankan hak-hak yang di kuasanya, yang dipegang di tangan mereka, seperti halnya diwajibkan bagi mereka melakukan semua itu. Kadzalika yajib 'alar rajuli, begitu pula diwajibkan bagi setiap orang, khususnya setiap orang laki-laki, yang disebut di dalam Al-Qur'an ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, laki-laki itu qawwamun, menguasai wanita, dalam arti memiliki tanggung jawab di atas wanita-wanitanya. Yang dimaksud menguasai di situ, dia punya kekuasaan atas wanitanya, yaitu meluruskan hidupnya. Kalau hidupnya sendiri tidak lurus, bagaimana dia bisa meluruskan hidup istrinya? Kalau dia tidak bisa memimpin dirinya sendiri, bagaimana dia bisa memimpin istri dan keluarganya? Makanya diwajibkan juga bagi orang, setiap orang laki-laki, untuk melakukan hal-hal yang dilakukan oleh penguasa-penguasa dalam pemerintah, dalam pengadilan. Setiap laki-laki di rumahnya, dia juga punya kewajiban seperti itu terhadap ahli baitihi. Diwajibkan apa? Al-adlu wal-insaf. Wajib bagi dia untuk berlaku adil kepada semua orang yang ada di keluarganya. Wal-insaf, tidak mendzalimi mereka. Berlaku lemah lembut terhadap mereka, tidak lalim terhadap mereka. Wajtinabu adzulum wal ihmal, menjauhi kedzaliman kepada keluarganya dan kelalaian. Jangan sampai kita melalaikan hak-hak keluarga kita. Fa innahum ra'iyyah, karena sesungguhnya keluarga kita itu adalah rakyat kita. Pemerintah punya rakyat, pengadilan punya rakyat, ada yang di bawah kuasanya semuanya. Pemegang harta anak yatim, pemegangnya itu punya rakyat. Siapa rakyatnya? Anak yatim itu semua rakyatnya dia. Pemegang harta wakaf punya rakyat. Siapa rakyatnya? Yang wajib dia salurkan wakafnya kepada orang-orang tersebut. Begitu pula kamu, wahai laki-laki. Kamu punya rakyat semuanya. Siapa rakyat kita? Rakyat kita itu yang ada di keluarga kita itu. Rakyat kita. Maka jangan kamu berlaku zalim kepada mereka. Jangan kamu melalaikan tanggung jawabmu di hadapan mereka. Annar rajula waqad warada, telah diriwayatkan. Nah ini walahul wilayah asy-syar'iyyah 'alaihim ini ya. Waqad warada, telah diriwayatkan. Annar rajula yuktabu minal jabbarin wa ma yamlik illa ahli baitihi. Dalam riwayat disebutkan, terdapat nanti di akhirat, ketika manusia dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala, terdapat orang-orang yang ditetapkan dia ini termasuk pemimpin yang lalim. Ditetapkan dia, digolongkan ke dalam kelompok pemimpin yang zalim, yang lalim, padahal dia ini tidak punya apa-apa. Tidak pernah ikut partai, tidak pernah nyalon jadi presiden, tidak pernah jadi hakim di pengadilan, tidak pernah megang harta wakaf, tidak pernah megang harta anak yatim. Nanti di akhirat dia dikelompokkan ke dalam kelompoknya pemimpin-pemimpin dunia yang zalim. Wama yamliku, padahal dia tidak memiliki apa-apa, tidak memimpin siapa-siapa,
illa ahli baitihi, kecuali hanya memimpin keluarganya keluarganya sendiri. Nah, artinya setiap orang pemimpin itu memang betul-betul ada tuntutannya nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jangan mentang-mentang kita sebagai seorang bapak kemudian bisa memperlakukan anak kita semena-mena. Kita bentak atau kita beberkan kesalahannya di depan orang umpamanya. Atau kita permalukan dia, kita jatuhkan harga dirinya di depan teman-temannya umpamanya. Atau kita penjara hak-haknya sehingga dia tidak bisa berpendapat di hadapan kita. Ini semua nanti dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala. Dituntut oleh Allah. Jangan seperti pemimpin dunia yang lalim. Di rumah kamu menjadi pemimpin dunia yang lalim. Di negara kamu kritik pemerintah kalau umpamanya tidak memberi kamu peluang untuk menyuarakan hak-hak, tapi kamu sendiri di rumah seperti pemerintah itu. Kalau ada anaknya yang punya pendapat, tutup pendapatnya. Hah? Sehingga kalau dia datang, anaknya itu seperti lihat macan. Tidak ada kasih sayang terhadap anak. Na'udzubillah mendalik. Begitu juga seorang suami terhadap istri. Istri itu punya hak untuk berpendapat. Punya hak juga untuk berpendapat, punya hak untuk menyampaikan suara di hadapan suaminya. Nabi Muhammad SAW memberikan contoh itu. Nabi Muhammad berdialog dengan istrinya, mengalah terhadap istrinya. Orang yang ngalah itu bukan kalah loh ya, bukan lemah. Mengalah, orang yang mengalah itu menunjukkan dia kuat, tapi dia tidak semena-mena dengan kekuatannya. Mengalah sambil menuntun istrinya, itu caranya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Seperti yang pernah saya sampaikan di pertemuan-pertemuan yang lalu, bahkan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam pernah minta pendapat kepada istrinya saat perjanjian Hudaibiyah, waktu Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam sedih karena sahabatnya sebagian besar tidak terima kenapa Nabi itu mau berdamai dengan orang-orang musyrik, sebab sebagian mereka itu sudah terlalu rindu dengan kota Mekah dan sudah mengenakan pakaian ihram mau melaksanakan ibadah haji, mewujudkan mimpinya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ternyata sampai di perbatasan Hudaibiyah dihalang-halangi oleh orang-orang musyrik, Nabi tidak bisa haji di tahun itu, tidak boleh masuk kota Mekah. Akhirnya mengadakan perjanjian, namanya perjanjian Hudaibiyah, dan Nabi menyanggupi. Di antara perjanjian itu adalah Nabi tidak bisa masuk Mekah, makanya tidak bisa haji. Padahal mereka semua para sahabat sudah sangat rindu dengan kota Mekah, sehingga mereka kecewa dengan perjanjian yang dibuat oleh Nabi Muhammad SAW. Manusiawi ya, manusiawi. Kita kalau ninggalkan rumah kita 3 minggu saja, sudah kepengen balik ke rumah nggak? Tiba-tiba sudah siap-siap mau pergi, ternyata pesawatnya nggak bisa take off. Sedih nggak kita? Nah ini sahabat ini sudah tahunan tidak lihat rumahnya. Tahunan rumahnya ditinggal di Mekah, kaum muhajirin. Tiba-tiba dapat berita Rasulullah ingin pergi ke Mekah. Gembiranya luar biasa mereka. Perjalanan sudah dilakukan, tinggal satu langkah lagi masuk ke kota mereka, nggak bisa masuk. Gimana kecewanya itu? Jadi wajar sahabat waktu itu. Kita jangan kemudian baca ini bagaimana sih sahabat kok seperti ini? Coba kamu alami, dialami di masanya sahabat itu. Dikira gampang apa hidup bersama Nabi Muhammad SAW. Kita ini memang umat komentator ini ya, ahli komen ini ya. Apalagi umat sekarang ini umat komen, ahli komen. Kalau suruh komentar, pinternya luar biasa. Tapi kalau suruh menjalani, belum tentu dia bisa lebih bagus dari yang dia komen itu. Nah, Nabi Muhammad SAW itu lihat sahabatnya semua tidak ada yang bergerak. Nabi memerintahkan mereka untuk tahallul, kemudian membatalkan puasa, membatalkan hajinya, diganti nanti di kemudian hari. Namanya ihsar. Itu di dalam Al-Quran ada penjelasannya ya.
Nabi memerintahkan mereka untuk tahallul, tidak ada satupun yang bergerak. Sampai Nabi sedih. Sahabatnya tidak ada yang bergerak. Kenapa sahabat tidak bergerak, kata ahli sejarah? Karena mereka masih berharap Nabi itu membatalkan perjanjian. Terus melawan. Mereka masih, mudah-mudahan Nabi ini berubah. Ya. Berubah. Akhirnya Nabi meninggalkan mereka masuk ke kemah. Waktu sedih, ada salah satu istri Nabi yang datang bertanya kepada Nabi Muhammad, kenapa wajah kamu sedih? Kata Rasulullah, aku perintahkan sahabatku untuk tahallul, tapi tidak ada satupun yang bergerak. Kata istri Nabi ini, mau kau terima, aku punya pendapat. Apa pendapatmu? Lihat ini loh. Ini urusan laki-laki dengan umat ini ya, urusan laki-laki dengan laki-laki. Orang zaman sekarang kalau mesti urusan sama partner kerjanya, tiba-tiba istrinya berpendapat, ini urusan laki-laki. Tidak mau dengar pendapat dari istrinya. Ini Nabi, urusan dengan umatnya. Istrinya berpendapat didengar oleh Nabi. Hah? Jadi kita kalau bertingkah seperti itu, niru sunnahnya sama kita ya. Nah, sunnahnya Nabi mendengarkan pendapat dari siapapun. Mendengarkan pendapat dari siapapun. Loh, katanya wanita itu akalnya setengah. Akalnya siapa setengah? Siapa yang bilang wanita akalnya setengah? Loh, itu di dalam hadis, ya maksudnya akalnya setengah itu bukan otaknya setengah. Ternyata otaknya wanita kalau di ronsen ya sama seperti otaknya laki-laki. Kadang-kadang malah banyak wanita yang lebih pintar daripada laki-laki, urusan matematika, urusan fisika. Dulu teman-teman saya di sekolah yang pinter-pinter perempuan semuanya. Yang laki-laki ini biasanya di bawah semua. Sekarang pekerja-pekerja yang paling teliti, yang urusan uang, hitung uang, bendahara, dan lain-lain, wanita. Kalau laki-laki banyak melamunnya daripada wanita. Sampai dipakai di mana-mana. Nah, terus apa itu maksudnya? Maksudnya, akalnya wanita itu sama dengan laki-laki, tapi wanita itu plus perasaannya lebih besar daripada laki-laki. Sehingga perasaan wanita yang lebih besar itu kadang-kadang menutupi logikanya. Perasaannya lebih bermain daripada logikanya. Tapi dia punya logika enggak? Punya logika. Kalau enggak mungkin diterima pendapatnya oleh Rasulullah SAW. Nah, apa pendapatmu, kata Rasulullah kepada istrinya? Kata istrinya, kamu tidak usah memerintah mereka lagi, tapi kamu keluar dari kemah ini, kamu tahallul di depan mereka. Berikan contoh kepada mereka. Tidak usah disuruh mereka, kamu tahallul di depan mereka. Sebab kalau Rasulullah sudah tahallul, berarti sudah tidak ada harapan lagi. Hajinya berarti tidak jadi. Tapi karena Rasulullah memerintah, Rasulullah sendiri belum bertahallul, mereka itu masih berharap Rasulullah itu menggagalkan niatnya untuk bertahalul. Akhirnya Nabi mengambil pedangnya, memotong rambutnya di hadapan sahabat. Waktu lihat Nabi memotong rambutnya, sahabat itu saling memotong rambut mereka sampai kata ahli sejarah disebutkan kada ayyaktatilun. Seakan-akan mereka itu mau bunuh-bunuhan. Kalau kelihatan dari jauh itu mau bunuh-bunuhan gitu ya. Karena mereka bersegera memotong rambutnya sebab sudah tidak ada jalan lain. Nabi sendiri sudah tahallul kok, ya kita harus tahallul. Ya. Nah, ini sebagian ahli sejarah mengatakan bijaksananya Nabi Muhammad SAW. Nah, banyak sekali cerita tentang kearifan Rasulullah SAW. Nah, tapi bukan berarti kemudian laki-laki itu jadi lemah juga tidak boleh. Tidak boleh, harus berdiri di posisinya, tapi bukan sebagai pemimpin rumah tangga yang lalim. Ai fayat limahum wa yujawiz alaihim wa yajura alaihim. Yaitu maksudnya sebagai suami dia itu mendolimi keluarganya dan berlaku lalim terhadap keluarganya. Nas'alullah ta'ala al-lutfa wal-afiyah wa tahagguga bitagwa wal istigamah wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Kami memohon kepada Allah subhanahu wa ta'ala kelembutannya, keselamatan, dan agar Allah
mewujudkan takwa dan istiqomah di dalam hidup dan diri kami. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tidak ada daya dan kekuatan kecuali melalui Allah Subhanahu wa taala yang maha tinggi dan maha agung. Huquqal walidain. Nah, ini sekarang kita masuk ke bab baru ini ya. Huquqal walidain. Jadi ini kekuasaan sudah temanya pindah, sudah bukan pemerintah lagi tapi kekuasaan di rumah. Karena di rumah itu ada kekuasaan ini ya. Huquqal walidain artinya hak-hak kedua orang tua. Urusan rumah tangga ini yang pertama kali dibahas, yang ada di keluarga kita, yang pertama kali dibahas oleh Habib Abdullah bin Al-Haddad adalah bapak, ibu, orang tua. Kenapa ini kok yang dibahas bapak, ibu dulu ini? Kok bukan istri dulu, bukan anak dulu, nanti dijelaskan. Wa'lamu ma'asyiral ikhwan, ketahuilah wahai saudara-saudaraku, segenap saudara-saudaraku. Ja'alanallahu wa iyyakum minal barrinal muhsinin al-ga'imina bihuquqillahi ta'ala wa bihuquqi ibadihi ibtigha'a wajhihi wa mardatihi. Amin ya rabbal alamin. Beliau berdoa, semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan aku dan kalian semua termasuk mereka orang-orang yang berbuat bajik dan berbuat baik, yang mendirikan hak-hak Allah di dalam hidupnya dan mendirikan hak-hak hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala karena menginginkan ridha Allah Subhanahu wa taala, menginginkan Allah dan ridhanya. Ketahuilah kata beliau, anna birral walidain wasilatal arham wal agrabin wa husnal qiyam bil ahli wal iyal wal mamlukin wal ihsan ilal jiran wal ashab wa sairil muslimin kullu dhalika mimma amara Allahu bihi wa hatha alaihi wa raghaba fihi wa nadaba ilaihi. Ketahuilah wahai saudara-saudaraku sekalian, sesungguhnya berbakti kepada orang tua, menyambung silaturahmi dan kekerabatan, menyambung silaturahmi dan kekerabatan, wa husnal qiyam bi ahli wal iyal, dan mendirikan tanggung jawab kita pada keluarga dan orang-orang yang nafkahnya di bawah kita. Al-iyal itu berkaitan dengan nafkah gitu ya. Mendirikan tanggung jawab pada keluarga inti kita dan keluarga besar kita. Ada yang mengatakan ahl itu keluarga kecil, iyal itu keluarga besar. Kalau ada iyal itu a'ilah, usrah dan a'ilah, atau bisa ahl. Wal mamlukin, dan mendirikan tanggung jawab kita terhadap orang-orang yang haknya kita miliki. Sekarang sudah tidak ada. Mamluk itu hamba sahaya. Hamba sahaya. Sekarang ini sudah tidak ada ini ya. Hamba sahaya sudah tidak ada. Loh, pembantu yang kerja di rumah kita bukan hamba sahaya itu. Hah? Hamba sahaya itu, hamba sahaya itu budak. Karena dulu di zaman Nabi Muhammad SAW, sebelum lahirnya Nabi sudah ada budak. Ini ada pendapat yang miring juga. Ya. Islam itu meridhoi perbudakan. Loh kok bisa seperti itu? Ya sebab di dalam Al-Quran, di dalam hadis dijelaskan hukum-hukum perbudakan. Berarti Islam itu rela meridhoi perbudakan. Ini orang yang bodoh sekali. Sebab sebelum adanya Islam, budak itu sudah ada. Budak itu sudah ada ratusan tahun sebelum adanya atau ribuan tahun sebelum adanya Islam. Islam itu datang melindungi hak-hak seorang budak. Melindungi hak-hak seorang budak. Tadinya
ketika tidak ada hukum Islam yang disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW, budak itu dilakukan semena-mena. Dilakukan semena-mena. Makanya kemudian datanglah Islam, kemudian melindungi hak-hak budak tadi, dan memerintahkan orang untuk mengajak orang untuk berlomba-lomba memerdekakan budak. Makanya setelah datangnya Islam, selama ratusan tahun budak itu berkurang. Budak itu berkurang dan lama-lama sekarang sudah tidak ada budak lagi. Islam ini sudah berlomba-lomba memerdekakan budak, orang non-muslim sana baru memulai perbudakan. Jadi orang-orang Islam ini lebih maju pemikirannya ini ya. Nah, kemudian datang orang-orang sekarang yang tidak pernah belajar Islam, membaca syariat Islam. Loh, ini kok dijelaskan perbudakan. Lah, sekarang budak ini ada enggak? Enggak ada. Itu berkat siapa? Berkat syariat Islam. Berkat syariat Islam. Kalau budak ini langsung tidak diperbolehkan waktu syariat itu turun, mungkin itu akan sangat sulit sekali, bertentangan dengan kebiasaan yang berlaku di masa itu. Sama juga seperti masalah poligami umpamanya. Loh, Islam ini kok menghalalkan poligami, punya istri empat. Lah, dulu sebelum Islam itu turun, satu laki-laki istrinya bisa lebih dari 20 orang. Bisa lebih dari 20 orang. Dan diperlakukan wanita itu seperti binatang. Seperti binatang. Itu di Arab, kalau di luar Arab sana, sampai datangnya Islam ratusan tahun, satu orang itu bisa punya selir 100, 200. Islam datang mengajarkan bagaimana cara menggauli wanita. Allah hanya memberi batas satu orang laki-laki itu sekuat-kuatnya mampu 4 orang. Dan Allah mengatakan kalau tidak bisa adil, fawahidah. Kalau kamu tahu kamu tidak bisa adil, jangan poligami satu saja. Ini ajaran Islam. Ajaran Islam. Nah, datang orang di zaman sekarang, enggak paham sejarah. Lihat ini. Wah, Islam ini memperlakukan wanita. Kamu ini enggak lihat sejarah kok. Enggak lihat sejarah. Dulunya bagaimana, kemudian setelah Islam datang, itu menjadi seperti apa. Itu perlu dikaji seperti itu ya. Nah, kembali lagi. Ini saya akan bahas ini karena ada kata-kata mamlukin tadi ini ya. Budak, supaya kita tahu ini Habib Abdul Haddad ini nanti kita enggak paham, oh berarti Habib Abdul Haddad merestui perbudakan. Enggak, ini di zaman beliau memang masih ada budak. Masih ada budak. Sekarang sudah tidak ada budak. Budak itu apa sih? Budak itu alladzi la yamlik nafsu. Budak itu seseorang yang sudah tidak memegang haknya sendiri. Jadi dulu ada memang budak yang asalnya dari peperangan, kalah perang kemudian dijadikan budak. Memang adatnya seperti itu. Kemudian sebagian ada yang diculik, kemudian dijual. Lalu punya keturunan, keturunannya jadi keturunan budak, jadi budak juga. Jadi budak. Nah, tapi diperlakukan dengan cara yang kadang-kadang tidak manusiawi. Nah, budak itu apa? Dia sudah tidak memegang haknya lagi. Haknya ini sudah miliknya tuannya. Karena tuannya sudah membeli dia. Jadi budak itu mirip sama binatang ternak. Sudah dibeli haknya. Jadi dia kerja kepada tuannya, tidak digaji. Ya sudah, dia harus melakukan pekerjaan itu tanpa gaji. Dia itu tidak punya hak, sudah dibeli kok. Ada segelnya, ada apanya itu kuitansinya, ada. Itu kayak kita beli mobil itu, ada BPKB-nya budak dulu ada itu, ada BPKB-nya budak itu. Nah, kemudian Islam datang mengatur hukum-hukumnya. Budak itu walaupun milik kamu, kamu juga harus berlaku baik. Islam kok jangan budak, jangankan budak. Kita miara kucing saja diatur di dalam Islam kok. Miara kucing gitu ya.
Yang pernah saya sampaikan di pertemuan yang lalu itu, ada wanita yang malamnya tahajud, siangnya puasa. Setiap hari seperti itu. Malamnya tahajud, siangnya puasa. Punya kucing diletakkan di dalam kandang, ditinggal pergi keluar kota, tidak disisai makan. Balik mati kucingnya. Kata Rasulullah SAW, hiya finnar, dia ada di neraka. Kucing yang dipiara itu ada haknya dan diperhatikan. Lah bagaimana kalau yang dipiara itu manusia, budak itu ya, sangat diperhatikan di dalam Islam, tidak boleh semena-mena. Bahkan dianjurkan kalau manusia segera memerdekakan. Burung saja dianjurkan membebaskan, binatang itu kita dianjurkan membebaskan binatang. Nah apalagi manusia. Nah. Kita lanjutkan. Wal ihsan ilal jiran, begitu juga berbuat baik kepada tetangga. Tetangga itu 40 rumah yang ada di kanan, 40 rumah yang ada di kiri, 40 rumah di depan kita, 40 rumah di belakang kita, itu tetangga kita, kata Rasulullah. Nanti ada dibahas di sini bagaimana caranya berbuat baik terhadap tetangga. Sampai disebutkan kalau kita masak, aroma masakan kita kecium keluar, berarti itu tetangga punya hak. Punya hak. Oh, berarti kalau masak saya tutup rapet-rapet rumahnya. Enggak, maksudnya kamu itu juga memperhatikan tetangga kamu. Punya makanan lebih, berikan kepada kanan kiri tetangga kamu. Seperti itu maksudnya ya. Wal ashab, berbuat baik kepada sahabat-sahabatmu, teman-temanmu. Wasairil muslimin, dan kepada seluruh orang Islam. Kullu dhalika mimma amarallah bihi wa hatha alaihi wa raghaba fihi wa nadaba ilaihi. Semua hal itu termasuk hal-hal yang diperintah oleh Allah subhanahu wa ta'ala dan diajak, dianjurkan, dan disunnahkan kita untuk melakukan hal-hal yang tersebut di atas. Begitu juga muslim dan non-muslim, kita wajib berbuat baik. Wanaha antarkihi wa ighfalihi, dan Allah melarang kita untuk meninggalkan dan melalaikan hak-hak yang tersebut di atas. Wa tawa'ada ala idha'atihi wa ihmalihi, dan bukan cuma melarang kita meninggalkan, melalaikan, Allah bahkan mengancam orang yang melalaikan dan melenyapkan hak-hak orang-orang yang tersebut di atas. Orang tua, kerabat, anak, istri, sahabat, tetangga, dan seluruh orang Islam, dan siapapun makhluk Allah, termasuk budak. Kalau kita melalaikan hak-hak mereka, bukan cuma dilarang melalaikan hak-hak mereka, Allah bahkan mengancam siapa yang melalaikan hak-hak mereka. Diancam oleh Allah. Apa ancamannya? Nanti akan kita bahas satu persatu. Nah, ammal walidan, tentang kedua orang tua, ini yang dibahas pertama, haknya orang tua. Apa saja hak-hak orang tua yang harus kita perhatikan? Faqad amarallah bi birrihima wal ihsani ilaihima. Allah subhanahu wa ta'ala telah memerintahkan kepada kita untuk berbakti kepada keduanya dan berbuat baik kepada keduanya, kepada bapak ibu kita. Wa naha an uqugihima, Allah melarang kita durhaka kepada keduanya. Wa syaddada fi dhalika ablaghat tasydid wa hadzara anhu ablaghat tahdzir, dan Allah subhanahu wa ta'ala memperkuat perintah untuk taat itu dengan sekuat-kuatnya.
memperkeras perintah tadi dengan sekeras-kerasnya, sekuat-kuatnya. Memperintahnya itu dengan perintah yang sangat tegas sekali, sangat kuat sekali, berat gitu ya perintahnya itu ya. Bukan Allah tidak memerintahkannya biasa-biasa saja, tapi sekuat-kuatnya. Wa haddara anhu ablagha tahdzir, dan Allah Subhanahu wa taala memperingatkan anak-anak hati-hati dari durhaka kepada orang tua, ablagha tahdzir, dengan peringatan yang sangat kuat juga. Wa dzalika fi kitabihil adzim. Peringatan tersebut dan perintah tersebut terdapat di dalam kitab Allah yang agung, Al-Qur'an. Wa 'ala lisani rasulihil karim, dan disampaikan melalui lisan rasulnya yang mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa pesan itu di dalam Al-Qur'an? Qala Allahu ta'ala, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, wa qadha rabbuka, Allah Tuhan kamu, qadha, telah menetapkan, menggariskan. Ketetapan itu tidak boleh kamu langgar. Apa ketetapan itu ya Allah? Alla ta'budu illa iyyah. Allah telah menetapkan satu, jangan kalian semua menyembah kecuali hanya Dia, Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita langgar, berarti kita melanggar apa yang sudah digaris oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita langgar, celaka kita. Apa yang kedua ya Allah? Wa bil walidaini ihsana. Dan Allah telah menetapkan kalian semua hai manusia agar terhadap kedua orang tua berbuat baik. Lihat ini, coba kita bayangkan ini. Perintah yang disebut di dalam ayat ini, ketetapan Allah yang disebut dua. Yang pertama tidak menyembah kecuali Allah. Yang kedua berbuat bajik kepada orang tua. Pentingnya berbuat baik kepada orang tua ini sampai ditetapkan oleh Allah setelah tidak menyembah kecuali Allah, berbuat baik kepada orang tua. Ini berarti menunjukkan perintah berbuat baik kepada orang tua ini perintah yang sangat kuat sekali. Sangat kuat sekali. Wa bil walidaini ihsana. Dalam ayat ini terhadap kedua orang tua agar berbuat bajik. Dijelaskan enggak orang tua yang seperti apa? Enggak dijelaskan kan? Ada penjelasan. Dan hendaklah kalian berbuat bajik kepada orang tua yang bertanggung jawab. Ada enggak ayatnya seperti itu? Enggak ada. Hendaklah kalian taat kepada orang tua yang menafkahi kalian. Ada ayatnya kayak gitu? Enggak ada. Orang tua mau orang tua yang baik, orang tua yang menafkahi, orang tua yang merawat kita, atau orang tua yang jahat, atau orang tua yang tidak pernah menafkahi kita, menterlantarkan kita, kita tetap harus berbuat baik. Enggak ada syarat. Baik sama orang tua itu tidak ada syarat. Tidak ada syarat, saya baik sama orang tua saya kalau dia baik kepada saya. Oh, salah kamu. Karena ayatnya tidak ada syarat itu. Mau orang tua kamu jahat, orang tua kamu baik, orang tua kamu maling, kamu tetap harus berbakti kepada dia. Loh, maling loh dia. Ya dia maling, jangan kamu contoh. Kamu jangan jadi maling seperti dia. Tapi kamu harus berbuat baik enggak kepada dia? Wajib.
sepanjang dia memerintahkan kamu hal-hal yang mubah, kamu wajib taat. Hal-hal yang mubah, yang halal, kamu wajib taat. Kecuali kalau dia ngajak kamu maling, nah itu kamu tidak boleh taat. Nah, karena la ta'atul makhluk fi maksiatillah. Tidak ada taat kepada makhluk dalam bermaksiat kepada Allah. Salah itu ya. Bahkan di dalam ayat nanti akan kita bahas, walaupun orang tua kamu itu musyrik. Musyrik. Kata Allah Subhanahu wa taala disebutkan di dalam ayat, wa in jahadaka an tusyrika bima laisa laka bihi ilm, kalau orang tua kamu yang musyrik itu berusaha agar engkau menyekutukan Allah Subhanahu wa taala, fala tuti'huma, jangan kau taati. Tapi kemudian Allah mengatakan apa? Wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Tapi kamu tetap harus berlaku baik terhadap keduanya, walaupun musyrik. Walaupun ngajaki kamu supaya jadi musyrik. Tidak boleh kamu taati ajakannya sebagai supaya kamu musyrik. Oh, saya mau taat ini kepada orang tua karena dia merintahkan saya musyrik. Tidak boleh. Allah melarang itu. Tapi walaupun dia seperti itu, kamu tetap harus berbakti kepadanya. Wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Bersahabatlah dengan mereka berdua dengan persahabatan yang baik. Itu kalau orang tuanya musyrik. Nah, bagaimana kalau orang tuanya muslim? Harus lebih dari itu. Wah, saya ini bicara dengan bapak ibu ini sudah enggak nyambung sekarang. Wah, mau enggak nyambung, mau nyambung enggak ada urusan. Yang penting kamu harus taat kepada orang tuamu. Hah? Harus taat. Allah menjelaskan dengan detail ini ya. Wa bil walidaini ihsana, dan berbuat baik kepada orang tua. Imma yablughanna indakal kibara. Jika keduanya yablugha indaka al-kibara, mencapai usia lanjut sedang mereka itu bersama kamu. Indak. Kalau keduanya mencapai usia lanjut, ini yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala mencapai usia lanjut karena memang orang tua itu biasanya umumnya yang menyulitkan kalau sudah mencapai usia lanjut. Nah, kalau masih kuat muda orang tuanya itu umumnya belum menyulitkan, walaupun kadang-kadang ada kelas tapi masih gampang gitu ya. Masih urusan sendiri-sendiri gitu. Tapi kalau sudah mencapai usia lanjut perlu perawatan, ini lebih susah lagi. Kadang-kadang diajak ngomong sudah tidak nyambung. Ditanya jadi seperti bayi. Manusia itu kan seperti itu ya, kadang-kadang kalau sudah tua dalam surat Yasin apa? Awalam nu'ammirhu nunakkishu fil khalq. Awalam nu'ammirhu nunakkishu fil khalq. Ada orang-orang kata Allah Subhanahu wa taala yang aku panjangkan umurnya tapi badannya, akalnya, kebalikannya umurnya. Umurnya panjang, badannya tambah kecil. Akalnya tambah kecil, kembali kecil lagi. Jadi seperti bayi lagi nanti. Sebagian orang tua itu ada yang ketika dia besar, tambah umurnya tambah terus, badannya tambah mengecil, akalnya tambah mengecil, pandangannya tambah lemah, pendengarannya lemah, kekuatannya lemah. Itu tugas kamu, hai anak. Ini loh, Allah Subhanahu wa taala mengatakan, "Imma yablughanna indakal kibara." Boleh jadi keduanya ini berada di sisimu dalam usia yang lanjut. Ahaduhuma au kilahuma, salah satu di antara orang tuamu atau kedua-duanya. Bagaimana ya Allah? Kalau salah satu atau keduanya sekarang ini ada di kumpul sama aku, padahal mereka sudah lanjut. Susah ini. Ngerawat itu susah. Padahal aku juga punya masalah sendiri. Masalah diriku sendiri,
ada masalah sama istriku, ada masalah sama anak-anakku, ada masalah sama temanku di luar, ada meeting di sana, ada pekerjaan di sini. Bapak ibuku lanjut usia tinggal sama aku. Gimana ini ya Allah? Apa yang harus aku lakukan ya Allah? Pertama, fala taqul lahuma uffin. Jangan kamu ucapkan kepada mereka uff. Kata ulama, uff itu penolakan yang paling rendah. Paling rendah sendiri. Kalau kita mesti gini ya, disuruh sama bapak atau sama ibu, nak tolong ambilkan itu air di dapur. Uff itu umpamanya gini. Uff itu kita lihat. Nah itu uff, itu sudah termasuk uff. Atau uff, gitu ya. Tetap ngambil air, itu enggak boleh. Walaupun kamu tetap ngambil air gitu ya. Nanti kamu jalan ngambil air enggak dapat apa-apa. Enggak dapat apa-apa sambil menggerutu gitu ya. Uff, gitu ya. Fala taqul lahuma uff. Sampai seperti itu loh. Karena orang kalau sudah lanjut usia, orang tua itu mesti banyak merintahnya. Nah, dia sudah capek, sudah duduk mau ke dapur. Nggak bisa lagi dia. Pasti banyak merintahnya. Nanti kita baru ngambil air, tolong nak yang itu nak. Nak gulanya nak, nak sendoknya nak. Sudah kita yang jadi pelayannya setiap hari. Jadi bagaimana ya Allah? Turuti apa maunya, jangan menggerutu. Tidak boleh menurut, tidak boleh. Allah melarang kok. Fala taqul lahuma. Larangan ini dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, bagaimana anak sekarang ini ya? Kok nolak? Orang tuanya jerit 10 kali ya, dia tetap megang game kalau anak sekarang ini ya. Main game lagi, tidak ada urusan, tidak ada. Ya Allah, dulu ceritanya Nabi Muhammad SAW itu, Bani Israel namanya siapa itu? Lupa saya, yang lagi sholat dipanggil ibunya itu, nanti lihat itu di hadis ada, saya lupa, lagi sholat ini dipanggil ibunya tidak jawab. Kita itu di dalam ilmu fikih, kalau lagi sholat dipanggil orang tua suruh memberi isyarat supaya orang tua ini tidak jengkel, bahaya nih orang tua jengkel ini bahaya, marah orang tua kalau marah. Jadi kalau kita dipanggil orang tua, umpamanya sholat di kamar, sholat sunnah gitu ya, orang tua ngetuk. Nah, besarkan suara kita. Bismillahirrahmanirrahim. Supaya tahu kalau kita sedang sholat. Tapi niatnya tetap sholat. Niatnya tetap sholat. Nah, supaya mereka tahu kita ini sedang sholat. Nah, sholat aja suruh memberi isyarat. Lah, apalagi main game. Atau nonton TikTok, nonton YouTube, dipanggil orang tua, aduh manggil terus ini ya, dipanggil terus ini. Apalagi cuma meeting urusan dunia atau urusan Zoom, urusan, oh nomor satu orang tua. Nomor satu. Fala taqul lahuma uff, wala tanharhuma, apalagi yang ini, jangan keduanya kalian bentak. Kalian bentak. Ada enggak? Ya Allah, terlalu banyak anak zaman sekarang yang membentak orang tua, makanya hidupnya enggak ada yang makmur. Sakit semuanya. Dianya sakit, istrinya sakit, anaknya sakit, kerjaannya sakit, rumahnya sakit, mobilnya sakit, hidupnya enggak ada yang makmur. Kenapa? Karena dia berani membentak orang tuanya. Tidak boleh membentak orang tua. Ustadz, dari mana Ustadz ini? Bentak orang tua tidak boleh, dianya yang bikin jengkel, walaupun dia bikin jengkel. Walaupun orang tua itu membuat kamu marah, kamu tidak boleh bentak. Loh, kok tahu Ustadz? Dari mana? Ini loh, ayat Al-Quran ini yang baru saja kita baca. Allah menyebutnya, imma yablughanna indakal kibar ahaduhuma aw kilahuma. Kenapa yang disebut usia lanjut?
Karena memang usia lanjut itu yang buat jengkel. Diajak ngomong enggak nyambung, enggak paham, ditanya maunya, dia enggak bisa jawab dengan benar, dianya juga tidak bisa merawat diri sendiri. Ini bikin jengkel enggak? Bikin jengkel ini. Bikin marahnya kita ini. Tapi kita tidak boleh berlaku kasar kepada mereka karena Allah sedang menguji kita. Tepatnya bukan menguji, tapi Allah sedang memberi kemuliaan kepada kita untuk membalas jasa orang tua kita. Dikasih pintu oleh Allah untuk membalas jasa orang tua kita, walaupun kita tidak mungkin membalas jasanya. Kita tidak mungkin bisa membalas budi orang tua kita. Nah, kalau kita kebetulan di rumah kita ini, kebetulan orang tua itu tinggal dengan kita, gak usah iri-irian saudara yang satu dengan yang lain. Enak ya, saudara saya yang itu gak ada orang tuanya di rumahnya. Saya ini harus ada orang tua. Oh, gak usah. Kamu justru bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, orang tua kamu tinggal di rumah kamu. Oh, sujud syukur kamu. Berarti kamu ini dikasih pintu ke surga jalan tol kan ya. Orang zaman sekarang ini kadang-kadang bisa berbuat baik kepada orang lain, tapi kepada orang tuanya sendiri tidak bisa. Ada ulama datang, datang ke ulama itu, cium tangannya, cium, minta air, minta ini. Sama orang tuanya tidak gitu. Padahal yang jelas-jelas pintu ke surga yang disebutkan di hadis itu, ibu dan bapak. Ulama itu belum jadi pintu, belum tentu jadi pintu surga kamu loh ya. Belum tentu jadi pintu surga kamu. Tapi kalau ibu bapak kamu bukan cuma pintu surga, dia ridho, Allah ridho. Ini hadis nih. Katanya Habib Salim bin Abdullah Syatiri, orang zaman sekarang ini kadang-kadang pergi ke tempat jauh, ke kanan, ke kiri, ke depan, ke belakang, cari wali supaya dapat kedudukan di sisi Allah. Di rumahnya sendiri ada wali yang tidak pernah dia singgung, tidak pernah dia ajak bicara, tidak pernah dia berbuat baik kepada wali yang di rumah. Siapa ya Habib wali yang di rumah? Ibunya sendiri, bapaknya sendiri. Itu wali yang ada di rumah kamu. Kok wali, sholat tahajud aja tidak pernah. Maksudnya wali itu dia yang bisa cepat menyampaikan kamu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibu bapak kamu sendiri tidak usah pergi jauh-jauh. Kalau kita taat, ada satu wali mencapai kedudukan tinggi di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Waktu ditanya, dari mana kamu bisa mencapai kedudukan ini? Saya itu tidak pernah mengecewakan ibu saya. Sampai suatu hari, ibu saya tengah malam minta susu. Nak, ibu mau susu, nak. Saya lari, saya peras susu kambing. Kemudian, setelah dapat susu kambing itu, saya kembali ke rumah, ternyata ibu saya sudah tidur. Saya berdiri di depan ibu saya, saya tunggu sampai dia bangun. Saya takut kalau dia bangun, dia harus berteriak lagi manggil saya. Padahal saya tadi disuruh menyediakan kambing tadi, susu kambing ini. Saya berdiri di depannya, saya tunggu dia bangun sampai terbit fajar. Dari malam loh ya. Sampai terbit fajar. Waktu ibu saya lihat saya, loh kamu berdiri dari kapan? Saya berdiri semalam bu, saya takut ibu bangun susunya tidak ada. Kata ibunya, anakku saya ridho kepadamu. Langsung pagi itu dilantik oleh Allah jadi wali. Hanya karena berdiri bawa susu ini ya, sampai ibunya ini ridho terhadap anak tadi. Nah, sebagian orang dia sanggup berdiri untuk gurunya. Bagus enggak? Bagus. Menghormati gurunya? Bagus. Gurunya keluar sandalnya dibawakan. Bagus enggak? Masya Allah. Tapi ibunya seumur hidup sandalnya enggak pernah dia bawa.
ibunya datang, dia tidak pernah berdiri nyambut. Jangan-jangan tahunan tidak pernah salaman sama ibu bapaknya. Ulama A, ulama B, ustadz A, ustadz B, dia kecur salaman. Ibu bapaknya sendiri tidak pernah dicium tangannya. Jangan sampai seperti itu. Hah? Ada pintunya surga di rumah. Nah, berapa banyak orang sudah tidak punya kesempatan. Pintunya surga itu sudah dikubur. Kita kalau masih punya kesempatan, imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma au kila huma. Kalau masih ada kesempatan, manfaatkan. Itu pintunya surga menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Wala tanharhuma. Jangan dibentak keduanya. Lihat ini, larangannya yang pertama, jangan berkata uf, jangan kau bentak, wala taqullahuma uf, wala tanharhuma. Terus saya kalau bicara dengan mereka dengan ucapan seperti apa? Wa qul lahumā qawlan karīmā. Bicaralah dengan keduanya dengan ucapan yang lembut. Qawlan karīmā itu ucapan yang sopan, yang layak, yang pantas. Bicara dengan bapak, ibu, jangan sama dengan bicara dengan teman sendiri, yang pantas. Ada orang bicara sama temannya sendiri bisa lembut, bicara sama bapak ibunya kasar malahan, kebalik. Bicara sama temannya bisa sambil sopan, ketawa. Bicara sama bosnya lagi, waduh, sampai begini-begini dia. Bicara sama bosnya ini, kalau enggak gaji saya dipotong ini ya. Bicara sama ibu bapaknya seperti bicara sama kucing gitu ya. Seenaknya saja. Wah, itu kebalik kamu. Terbalik. Bicara sama ibu bapak ini harus dengan ucapan yang sopan. Loh, saya ini bicara sama ibu saya, kalau bahasanya terlalu sopan nanti malah aneh. Ya maksudnya dengan bahasa yang sopan itu bahasa yang pantas. Karena adatnya orang berbeda-beda ini ya. Kalau tiba-tiba saya bicara dengan bapak ibu saya menggunakan bahasa Indonesia yang baik dan benar, kadang-kadang jadi aneh juga, ibu, bapak, kalau saya ngomong seperti itu, jadi aneh dipikir bapak, ibu kita kesurupan kita nanti. Wah, ini kesurupan, jangan-jangan ini. Bahasa yang baik itu bahasa yang pantas saja. Bahasa yang pantas yang menyenangkan mereka. Yang mereka senang, supaya lumer gitu ya. Yang mereka senang dengan kita menggunakan bahasa itu. Kemudian, yang mau saya sampaikan juga, qaulan karima itu dengan bahasa yang tidak nyelekit gitu ya, tidak menyakitkan hatinya, bahasa yang menjadikan dia itu bahagia terhadap kita, menghibur dia, yang menjadikan dia optimis. Ada satu anak datang ke Rasulullah SAW, ya Rasulullah, alhamdulillah saya sudah menjadikan bapak ibu saya nangis. Loh, kenapa? Kata Rasulullah, kok jadi nangis kenapa? Saya ceritain neraka sampai dia takut. Maksudnya baik ini, maksudnya anaknya ini ya. Biar bapak ibunya ini takut neraka terus ibadah kenceng. Ya. Saya ceritakan neraka kepada mereka berdua sampai dia nangis. Kata Rasulullah, sekarang ini kamu kembali ke bapak ibumu, jadikan mereka tertawa seperti kamu jadikan mereka tadi nangis. Jadikan mereka tertawa. Nah, itu qaulan karimah ya. Bahagia. Ya. Itu kalau lihat kita, kepinginnya senyum, kepinginnya ketawa. Waduh, itu nikmat. Kalau kita datang dia, hatinya itu bahagia, nikmat. Nah ini qaulan karimah. Wa qul lahumā qawlan karīmā, kemudian wakhfid lahumā janāḥadh-dhulli minar rahmah, rendahkan sayapmu di hadapan untuk mereka berdua serendah-rendahnya
bagian dari rahmat kamu terhadap mereka. Jadi bersikaplah rahmat kepada mereka dengan cara merendahkan sayapmu. Maksudnya merendahkan sayap di sini tawaduk di depan keduanya. Jangan tawaduk hanya kepada orang lain. Saya tawaduk terhadap ustadz saya, bagus tidak? Bagus. Tawaduk terhadap wali fulan, bagus tidak? Bagus. Terhadap ulama fulan saya tawaduk. Kalau jalan saya tidak berani membelakangi dia. Ini tawaduk ini. Bagus tidak? Akhlak itu termasuk bagian dari adab. Bagian dari adab itu diantara para sahabat Rasulullah SAW, kalau mau keluar dari masjid tidak membelakangi Nabi Muhammad SAW. Jadi dia jalannya mundur. Terhadap guru saya seperti itu boleh enggak? Boleh kalau niat kamu ikhlas, karena menghormati niatnya ikhlas. Terhadap ulama, bagus itu termasuk bagian adab. Tapi jangan lupa, bapak ibumu harus lebih dari itu. Harus lebih. Minimal, minimal sama. Minimal. Yang kamu lakukan di kepada ustadzmu, itu sudah kamu lakukan kepada bapak ibumu. Minimal. Yang paling bagus, lebih. Lebih. Nah, itu namanya tawadhu. Kalau kamu sekarang sudah lulus S1, S2, S3, jangan kamu tertawakan kalau ibumu salah berbicara, bapakmu salah berbicara. Karena kamu S1, S2, S3 itu karena mereka. Kalau bukan karena mereka, kamu tidak punya S apa-apa sekarang ini ya. Tidak ada S-nya, kamu SD saja, tidak mungkin. Tapi karena mereka, karena usaha mereka, ikhtiar mereka, dengan cara apapun, minimal karena doa mereka. Oh, mereka doakan saya saja tidak pernah. Ya minimal karena mereka kamu itu wujud di dunia ini. Kalau tidak ada mereka kamu tidak wujud. Nah, jadi kalau mereka kamu sudah pintar, jangan bersilat lidah di hadapan mereka. Tawadhu. Nah, kalau bukan sesuatu yang prinsip, mereka salah, kamu yang benar. Ini bukan sesuatu yang prinsip, gak usah dibetulkan. Bukan prinsip kok. Umpamanya, tadi pagi makan tempe. Ibu kita bilang, enggak, bukan tempe, tahu. Oh tahu bu, oh iya. Selesai, padahal yang betul tempe gitu ya. Umpama ini ya, ini kan bukan prinsip kan. Ada anak yang ibunya bilang, enggak tadi pagi mantau. Tempe, ibu lupa, ibu debat-debatan sama ibunya untuk sesuatu yang tidak ada manfaatnya. Akhirnya sakit hati ibunya. Sudah betul kan dia? Oh iya, bu. Iya, bu. Bukan sesuatu yang prinsip, kecuali kalau dia bilang Tuhan itu ada tiga. Nah itu baru kita ingatkan prinsip itu. Sholat duhur itu cuma satu rakaat. Nah itu jangan salah itu. Harus kita betulkan hal-hal yang prinsip. Selebihnya yang tidak prinsip, tidak usah, betulkan dia, buat dia bahagia, buat dia bahagia. Kalau dia ngomong, mau mengulang ucapannya 10 kali, ucapan yang sama, dengarkan. Orang sudah tua kadang-kadang ngomong hal yang sama sampai 4 kali, 5 kali. Tadi pagi sudah ngomong, siang ini ngomong lagi, sore ini ngomong lagi. Malam ini ngomong lagi, gimana? Saya dengarkan enggak? Mau 1000 kali ngomong di depan kamu, dengarkan. Dengarkan. Ada satu orang bapak, karena sudah tua, dia mengulang-ulang satu kalimat yang sama, lama-lama anaknya jengkel. Jengkel anaknya, marah anaknya. Pak, ini bapak sudah ngulang cerita ini 6 kali, kata dia. Masa saya harus dengarkan lagi? Bapak ini nangis. Terus habis itu bapaknya bilang ke anaknya, nak, kamu enggak ingat, nak, cerita dongeng kancil nyolong timun yang waktu kamu dulu masih kecil, saya pernah mengulangi cerita itu di depan kamu 20 kali.
Selesai saya cerita, kamu bilang lagi ke saya, lagi Pak. Saya ulangi lagi. Lagi Pak. 20 kali saya ulangi. Anak kecil. Kita punya anak kecil itu. Kita kalau ngomong sekali, buat dia seneng, suruh ngulangi lagi enggak kita? Lagi. Ulangi lagi. Ketawa lagi dia. Kita ulangi lagi. Ketawa lagi. Kita ulangi lagi. Kadang-kadang sampai bosan kita, dia masih minta diulangi. Nah, dulu kita waktu masih kecil ya kayak gitu. Bapak kita itu, ibu kita sabar ngulang-ngulang itu, terus kadang-kadang cerita yang sama, itu sampai seminggu kita ceritakan. Mintanya itu terus. Nah, sekarang bapak kita sudah tua, kita balas. Kadang-kadang dia kalau cerita, ya cerita yang sama. Cerita yang sama, kita tinggal dengarkan. Gak usah dibilang, ini sudah diceritakan. Nanti dia nyesel ini. Dengarkan seakan-akan kita belum pernah dengarkan. Itu yang bagus, itu adabnya itu ya. Nah, semua posisi masing-masing itu kan ada, tidak seletterlek yang saya sampaikan ini ya, tidak seletterlek yang saya sampaikan. Tapi yang jelas tujuan intinya adalah tidak menyakiti hati orang tua dan bersikap tawadhu seperti yang dijelaskan di dalam Al-Qur'an. Kemudian yang terakhir, Allah mengajarkan doa yang jangan kita pernah meninggalkannya. Jangan kita tinggalkan. Waqul, dan ucapkan, Rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Wahai Tuhan, rahmatilah mereka berdua, sayangilah mereka berdua, seperti halnya dulu mereka berdua merawat aku, mendidik aku, menyayangi aku, merahmati aku pada saat aku kecil. Waktu kecil mereka berdua itu merahmatiku, wahai Allah. Maka sekarang balaslah. Aku tidak bisa balas merahmati mereka, tapi aku mohon engkau, ya Allah, rahmatilah mereka berdua. Karena dulu mereka, waktu aku masih kecil, mereka merahmati aku. Nah, ini balasannya dengan berbakti kepada orang tua. Pertama, berarti di ayat ini dijelaskan, tidak menggerutu saat diperintah orang tua. Tidak membentak orang tua. Tawadhu, rendah hati di hadapan orang tua. Sebelum itu, berkata-kata dengan kata-kata yang sopan. Kemudian yang keempat, tawadhu. Yang kelima, berdoa untuk orang tua. Ini cara berbakti kepada orang tua yang dijelaskan di dalam ayat ini. Wah, saya jadi kepanjangan ini bahas maknanya ayat ini ya. Tapi tidak apa-apa. Nah, nanti insya Allah kita lanjutkan di pertemuan yang akan datang. Ini masih ada ayat-ayat tentang berbakti kepada orang tua. Saya bahas satu ayat lagi aja. Qala Allah Ta'ala, wa qala Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, wa wassaynal insana biwalidayhi. Kami Allah Subhanahu wa Ta'ala mewasiatkan kepada manusia terhadap kedua orang tuanya. Maksudnya berbuat bajik kepada kedua orang tuanya. Allah memberi contoh bagaimana pengorbanan orang tua itu. Hamalathu ummuhu. Salah satunya adalah ibunya. Hamalathu ummuhu. Ibunya telah mengandung dia. Wahnan ala wahnin. Mengalami masa-masa yang kesulitannya bertambah-tambah gitu ya. Wahnan ala wahnin itu kesulitannya terus bertambah. Kandungan itu umur 2 bulan sudah enggak enak. Badan sudah enggak enak ini. Ada benda asing kan di perutnya wanita itu. 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan tambah besar kandungannya. Tambah tidak nyaman ini. Ibu itu. 9 bulan kadang-kadang nafasnya sudah tidak seperti biasa nafasnya ini ya. Tidur ke kanan salah, tidur terlentang salah, tidur ke kiri salah, 9 bulan ini ya. Coba kita seminggu bawa botol ini jangan dilepas, kuat ya. Jangan lepas, kemana-mana kita bawa ini botol ini. Seminggu aja, enggak usah 9 bulan ini ya. Nah ini 9 bulan gendong sesuatu yang beratnya lebih dari botol ini.
Ini perjuangan yang luar biasa. Wahnan ala wahnin, Allah sampai menyebutkan wahnan ala wahnin. Wa fisaluhu fi amaini, dan dia menyusui selama 2 tahun, dia menyapihnya selama 2 tahun. Waktu hamil itu sudah susah, waktu menyapih juga susah, menyusuinya 2 tahun. Nah, ini perjuangan yang luar biasa, ini perjuangannya perempuan ini. Anishkur li walidayka ilayyal masir. Anishkur li wali walidayka. Maka bersyukurlah engkau, hai manusia, kepadaku dan kepada kedua orang tuamu. Bersyukur, terima kasih kepada Allah. Lihat ini perintahnya, bersyukur kepada Allah dan bersyukur kepada kedua orang tua. Karena kedua orang tua kita itu lahan Allah menciptakan kita di kedua orang tua kita. Itu lahannya itu ya. Kalau Allah menumbuhkan buah-buahan, lahannya tanah. Allah menumbuhkan kita, bibitnya dari bapak, lahannya adalah ibu. Makanya di dalam ayat disebutkan, nisa'ukum harthun lakum, perempuan-perempuan kamu adalah ladang bagi kalian. Bibitnya siapa? Bibitnya laki-laki, bibitnya bapak kita. Tanahnya adalah ibu kita. Kemudian buahnya kita ini. Buah dari bibit dan ladang itu adalah kita. Bayangkan ini, Allah menciptakan kita, itu lahannya itu, bahannya bapak dan ibu kita. Makanya kita harus berterima kasih kepada keduanya. Ilayyal masir, kepadakulah kalian semua kembali. Lihat ini, ditutup, kepadaku kalian kembali, hati-hati. Nanti aku akan mempertanyakan, apakah kalian termasuk hamba-hamba yang bersyukur kepadaku, bersyukur kepada orang tua. Nanti insya Allah kita lanjutkan di pertemuan yang akan datang, insya Allah. Wallahu'alam bisawab. Semoga Allah menjadikan kita termasuk anak-anak yang berbakti kepada kedua orang tua, dan menjadikan anak-anak kita, keturunan kita semua termasuk orang-orang yang berbakti kepada kedua orang tua kita, kedua orang tua mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa taala, dan bakti yang menjadikan Allah meridhai kita dan anak-anak kita, keturunan kita semua. Amin ya rabbal alamin. Ya rabbana i'tarafna bi annana iqtarafna wa annana asrafna ala ladha asrafna fatub alaina taubah taghsil li kulli haubah واستر لنا العورات وآمين الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل صول بالمصطفى الرسول نحظى بكل صول بالمصطفى الرسول نحظى بكل صول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله والصحب عدادة طش الصحب والحمد للإله في البدء والتناهي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والعفو منكم